may tanong, Ba't ganito? Ba't ganon? hayaang buksan ang isipan. Sa science o agham, tayo na sa sineskwela. Tuklasin natin ang siyensya. Buksan ang pag-iisip, tayo'y likas na scientist. Earth Science. And voila! I just wear sasok lang ko quote para format. Okay. So, I have here laptop sa akon nga tupad para mayara ko some guidelines sa mga i-share ko sa inyo, or this is just going to be a short video and makahatagin isang understanding sa inyo. My advocacy, awareness, and importance of environment. COVID-19 is life twister that shift our lifestyle into something new that we never imagined we can encounter and live with it. As a student who persevere in helping our society, even in small count, I believe through having a project proposal of my advocacy, awareness and importance of environment is one of the best and effective ways I can share with people and eventually educate individuals to love our only earth, the one and only earth that no one can replace. I believe that social media sees its moment, especially in this time of pandemic. As learner who also depend information in searching in any forms of social media, I decided to have a project proposal posting videos that educate and motivates viewers in having better perspective in day-to-day lifestyle in order to preserve our environment and sustain its existence for the future generation and also for us. All living things, as well as their conditions, make up our ecosystem. A resilient environment is one that can be maintained for a considerable duration. It is the wellspring of life for all existing creatures. It guides everyone's life and dictates how they should grow and mature. Human society is contributing significantly to the destruction of the environment habitat, which has a negative impact on the lives of those who dwell on this planet. In today's world, every human action has a direct influence in our ecology or ecosystem. Most of our actions have brought about major alteration and change in this planet, leading to number ecological concern. And the key reason about this is about the growing industries, growing technology, and about the high-tech na sa aton na kalibutan, of course. And that result into a abuse na sa tao. That's why I have this video to share with you something na maka-inspire sa inyo kay may mga awareness and of course for us to understand mga importance kagmay malang. Awareness. Kamalayan in Tagalog, ihibalo in Ilonggo. Environmental awareness is being aware of one's surrounding and making challenges that enhance rather than pollute the environment. Okay, so I have here my laptop and may ara diri nga gini-search ko sa www.healthplanet.com nga may ara na dira siya. Ibutang ko lang ang link, okay? Ara na siya, i-flash ko lang siya. May ara na sila sa 100 ways kung paano makabuling sa planet. But may ara ko dira ginpili nga 5 kabilog nga very common kag
Makabuligid sa aton kay of course ara gid ni sa tagsa kaadlaw na to. Number one here is single-use plastic. So amo gid no bilang isa ka citizen, of course, isa ka tawo nga nag-i-star sa sini nga kalibutan, we need to be careful or we need to be aware sa mga plastic nga ginagamit ta because it has an effect in our environment. And isa diri sa mga gin-advise is stop using plastic grocery bags. Instead, di ba mga gin-advise mga plastic, mga paper bag and magdala sang mga dagko nga bag every time nga makadto sa grocery. And sining pagidiri, iban nga mga advisory is reuse plastic bags nga kung pwede pa man magamit, hindi na maghalaka pagwa sa plastic or kuha sa plastic. Instead, kung pwede pa magamit, then use it in order nga ma-less ang mga plastic nga ma-waste naton nga eventually habol man sa basurahan, iban ginasunog man lang, iban ginahabolan da sa river which causes our environment into distraction nga kita ang gobra, kita man Japon ang mabaton sa consequence, right? Number 2 here, nga yung pili ko is preserving fresh water. Okay. So, isa sa mga gin-advisory is turning off the faucet while brushing your teeth can save up to 2,000 gallon per year. Ako mag-toothbrush ka if you have degree po nga tubig, kinanglan nga mag-save man ka mo or magamit ka mo sang baso, then dira magamit sa toothbrush. Kinanglan kita mangin aware sa paggamit sa tubig kay basi wala na ta sang fresh water nga gamiton in the future tungod na sa kahigkoan, tungod na sa toxic nga ginaobra naton. And timing your shower to last for 5 minutes less than can save up to 12,000 gallons. So, muna gali. Kung desi kita mag-shower, like, pero kung okay, malang na yan, kung baldi-baldi, at least matansya mo, ya binaldi. Pero kung mag-shower ka mo, like, gripo-gripo, pag gusto tubig, kinanglan nyo man nga i-aware in yourself, you have that self-awareness nga magamit sa insakto lang nga amounts ng tubig kay hindi lang man kita nga kinanglan sa tubig, malayo sa aton damo tubig sa iban gid iya kulang. So, kinanglan ta man naisipon ng mga muna nga butang kay basi in the future wala na kita sang ipaligo kay higko na ang tubig. Next is harvest rainwater. It's an efficient way to water your plants and garden areas. So, like for example, mag-ulan. Okay, masalod kita sa tubig. Pwede mo na siya pang flash sa CR. Pwede mo man na siya mapantindo dire sa sulod sa balay or pwede nyo man na siya mabunyag, di ba? If it is tinlo, di ba? So, isa sa mga gina-advise dire is magsalod sa ulan sa tubig. Next, number 3 is food waste. Amo gini sino di mga food lover? Okay, food lover. Are you aware? According to this site, are you aware that 1.3 billion tons of food is wasted annually? Or that millions of people around the world go to bed hungry every night? Food waste is one of the biggest ways we can directly impact climate change. Kaya nga man nga may connection ang food waste sa climate change. Throwing away one burger, according to research, throwing away one burger waste the same amount of water as a 90 minutes shower. Okay. So, according na sa research, no? Kay, syempre sa mga food waste, bala, kanugon, diba? Ang baho, ang basura, which is gakas daw sa climate. Kay, ang diri ang burger kano is equals into 90 minutes ka na nga shower. Diba kayang higko, madra na makadto sa tubig, imbes na yung matino ng tubig, okay, naghigko na lang kay tungod sa kapabayaan sa tao how to properly throw its garbage, especially sa pagkaon. Kay kisa sa aton, we tend to buy a lot of food, tapos hindi taman maubos, ihaboy taman lang sa basurahan, di ba la? So, number 4, diri nga ginahambal, support local food. So nga, support local food. Guys, sa shop local, sa mga local, abla naton, hindi kitang baka like
Di mo kagid kung pwede mo malanga diri sa local naton nga managbaligya. Because supporting our local farmers and farmer markets make it a weekly family event. Okay, no? And siling pagid diri, walk or ride your bike to the market. Yes, of course, kay kung sige ka lang sinakay, diba gadamo ang mga jeepney drivers, kay damo ang mga nagasalakay. Pero kung kita nga mga nagasalakay, kinanglan nga, mag-save man ta sa aton nga plite, makasave ka na sa plite, makabulig ka pa sa environment ta, sa usok sang salakyan, hindi bala? And last diri, eat your leftovers. It saves an enormous amount of food and is extremely cost effective. Okay. Last diri sa ikalima nga makapulig man ta sa aton nga environment is car emission. Okay, so syempre sa word pala nga car, di ba? Ara ginadaang aso nga ginabugasan sa lakyan, which is nga kung pwede mala naton nga lakton pakadto sa isa ka lugar, maka-exercise na ta, makabulig pa ta sa aton nga environment. Kaya kaysa pagit sa mga gina-advise, di ba la, as a homo sapiens nga nag-i-star sa sining nga kalibutan, kinahanglan kita mga responsible also for planting sa pagtanom gid. Kay syempre aware ka na nakadaan nga ang plant nagahatag di bala sang oxygen. Of course, kung sige ka lang, kung gatanom ka, of course, mangin aware man sa deforestation, kag sa kaingin na bala. Okay, so, isa na sa mga pamaagi nga ang aton aksyon, di bala, usually gid sa aton ang gina-advise gid diri number 1 gid pili ko is the plastic, which is sa manotice naton kalabanan nga mga basura nga sa palibot is mga plastics, di ba? Okay, so last here, may ara diri sang pulo. 10 ka according ni siya sa TIS or the information site, there are 10 reasons why our environment is important. So may ara kano pulo ka bilog nga rason nga kinahanglan ta nga halungan ang aton nga environment. Number 1 is people depend on the environment for their livelihoods. Yes, which is sakto like livelihood sa mga pananom. Farmer, di ba? Sa aton nga rice, di ba? Environment man na Japon nga ang reason nga kinahanglan ta na kay ara daton pagkaon pala nga buhian sang tawo, di ba? May producer, may consumer. So, dira lang nagka-rolling, mabakal, may kwarta, may baklong ka, may kanon ka, ang gimbaklan mo, may pala nga buhian, ang imong gimbayad, ang wala sige Japon ang palibot lang sang kwarta. And then number 2 is caring for the environment creates more jobs, which is sakto if may na diba sa presidential at naton nga mga candidates. Kalabanan sa ila is about isa sa mga candidates na ma-focus sa agriculture, which is ang agriculture, according dito sa iya, agriculture is the creator of jobs, which is true. Bala sa aton man may isip, ay agriculture, pananom, syempre kung may pananom, dira may traktor, may makonta kada sang harvester, tawo nga ma-harvest, manag-deliver, managbaligya, di bala? So, that's isas ikaduha nga rason nga kinahanglan ta halungan ang aton nga environment because it creates more jobs. Okay. Number 3, diverse environments strengthen food security. Yes, food security, di ba? Isa sa mga basic needs natin as human is food, clothing, shelter, education. So, number 1 yun ang food. Sa aton environment, of course, God created everything nga aton makaon na sa environment. Ano nabi kung ang tanom naton, ang gina-absorb nga tubig is hindi healthy, hindi bala ang iya product, hindi man healthy. That's why, kinahanglan ta nahalungan kay simpre kung ano ang ginakaon ta, halin man na sa environment, kung ginabuse na environment ta, kung higko ng environment ta, ano ang makaon ta, maayo ang quality? Of course, it's not.
That's why ang mga nagabaligya sa mga pagkaon, they make sure that the food quality is good. And to make sure nila nga ang food quality is good, halina siya sa maayo nga environment. Just like sa strawberry, di ba? Sa Baguio, halin gid na tira. Itong malamig, di ba? Amo ng environment, tira mo. And number 4, many diseases come from the environment. Tsaka gid man, like kung magpabaya ta sa tubig mas stagnant water, di ba la sa environment, tanamo sa palibot ta. If we abuse or neglect to care for our environment, may dengue, di ba la? And ano pa gid ang mga diseases nga makuha nato, like leptospirosis, kahigkuan sa mga kasapatan, mga ihi-ihi nila, di ba la? But if we human nga nag-install sa ining kalibutan, if we know how to be responsible on cleaning our environment to maintain and sustain our environment, for sure, gamay lang gid ang mga disease. Subong naman na nagsulputan ang mga diseases because of bacteria, because of virus, because of kahigkuan na tungod sa polluted nga mga lugar. Okay, number 5, diri sa inline. Number 5 in line is trees clean the air. Yes, diba la? Hilig kita sa mga fresh air. Gusto tagid fresh air. Yun, parang ganun, inabaligya sa buong air freshener. But, if we are responsible enough to plant trees and responsible enough, disciplined enough, nga hindi, nga disiplinahon lang mga tao nga mag-cut sa mga trees, it will result to a good oxygen, fresh air nga mabatong ta. Diba? And number 6, unhealthy environments kill children. Tsaka yun man, di ba? Usually, sa mga children, ginapastay sila sa mga manaming na lugar, mga clean environment because they are sensitive. Kaya syempre, bata pa sila mo, iba ang ila nga ma-adapt sa environment. Iba ang makaya sa lawas nila, iba man ang makaya sa adult. That's why, mostly sa mga kabataan, if ang environment nila is dirty, as if higko, if hindi maayo ang environment, it will result nga unhealthy sila and eventually mapatay sila. Sadly, that's the reality. Okay, number 7. The environment provides medicine. Yes, di ba? Aton nga mga doctors, aton nga mga nag-obra sa mga medicine, like mga herbal, di ba? Usually, ang aton nga mga medicine gid ara mandira makuha, which is also God designed everything nga makuha taman sa environment, di ba? Ara man sa Bible, the reason nga aging una create ang mga tanom, ang mga puno, it is because para sa aton nga kung mga buhi na kita, magsige na kita exist sa siniya kalibutan, ang kinahanglan ta ara na diri. And medicine, syempre kung may sakit ka, kinahanglan mo bulong. And we can also makita tagid na sa aton nga environment kung hindi malimpyo ang aton environment, kung ginabuse ta aton environment, kag kung may shortage na example no sa mga ingredients, mga materials, mga gamit or any dira ginagamit para sa medicine, paano pa ka-over sa medicine? Ano ang ibulong sa mga tao, di ba? So, sadly, if i-abuse na naton ang aton nga environment, kag kung wala na sa mga produce nga medicine, ano ang ibulong sa mga tao nga kinahanglan sa bulong? Di ba wala? Well, basi ma-result man sa gihapon sa kamatayon sa tao. Okay, number 8, being in nature improves mental health. Yes, di ba siya tugid? Ibang gani, di ba, ginapapili din ko. So, where do you want? To live in the city or to live in the province? You have advantage and disadvantages if you live in city and if you live in the province. So, it says here, being in nature, di ba? We can see the beauty of nature. And if we can see a color green, di ba? That's the reason nga aging green sang Ginoo ang mga leaves. Kay it's because kung makita na naton ang mga leaves nga color green, our eyes maka-experience sa relaxation. Nami sa mata maka-comforting ang color green. And then, number 9, climate change impacts the environment. Baho, tsak tagin man. Example, if we abuse our environment by cutting trees,
wala na sang may ma-protect. Just like for example, sa pagid, polluted ang lugar, permiga burn sa mga plastics. It also came from environment that also result into climate change. Nga, according sa science, diba, the explanation, the more nga climate change, nag-init, and then the ice, nga sa babaw, nagatunaw, nga nagakadto sa tubig, kag ang mga island, nagadalom ang levels ng water, and of course, the animals, naga-endangered na because they cannot, hindi nila makaya ang temperature due to climate change, right? And then, number 10, the last but not the least, caring for the environment saves the planet. Yes, because our planet is isa lang gid, wala na sa Jupiter, wala na sa Saturn, wala na sa Mars. May ara, although nga ara man daw ang planet, pero hindi tanan nga ara di sa aton planet is ara dito, right? Our Lord created everything nga ara na di sa kalibutan. That's why we need to have an understanding, awareness, if we fully comprehend the importance of our planet, there we can learn how to be responsible. And through following my advices and after you listen in some of my tips, I hope kahit isa or hindi lang isa, just explore more advices, explore more tips, and explore more ways, explore more reason why we should care for our environment. Even in basic lang, okay, one lang, caring for environment saves my life. And in just that simple sentence, if you put it in your mind, you will love our environment. Okay, so lastly, I just want to quote here sa akin mga friends here. Thank you very much for watching this video. And how amazing our world created by our Creator. Yes, we can see kita tagid in our planet that there is Creator. And we know that we don't only live because of chance, because of Big Bang Theory, because of we have this evolution, what they call, but it is through the love of God. It came from the love of God. And I just want here to highlight before I end up my presentation, the Lord says in the book of Numbers, chapter 35, verse 33 and 34, it says here, you shall not pollute the land. See? We human. You can see, makita naman ng animals, di ba? God, they have the animal law and nature law. Makita tang animals ang ilang cycle, di ba? Wala man sila gagubay sa kalibutan, pangabuhi. They live for themselves. They find pangita sa sila nga food para mabuhi. But kita man lang sa manotis na we human, kita man lang nag-abuse. See, di ba? So, you shall not pollute land in which you live, for blood pollutes the land, and no atonement can be made for the land for the blood that is shed in it, excepted by the blood of the one who shed it. You shall not defile the land in which you live, in the midst of which I dwell, for I, the Lord, dwell in the midst of the people of Israel. So I hope sa akong friend makita sini, kay syempre I was send sa akong ni mga specific friend in order, including you. Thank you very much for watching, and I hope you learn something that you can apply in your life. God bless everyone.